Bon apremidi, ser internot. Mersi e bienveni dan lemision Mo Dakor ar Sanzman sur Rising Ocean. Kouma ou kone, se enn kreno ki nou pe fer dan lekad de lakanpagn elektoral, kot tou bann elekter pou apele sa dimans 10 novam 2024 la, pou zot pronons zot lor prosin gouvernman di pei. Nou rapel ou ki pandan 5 an, finn ena MSM avek bann diferan partner ki finn diriz lepei, ena enn bilan ki la e ou pou apele pou deside ant lakontinite ouswa le sanzman. E le bi de sa lobzektif la, se nou kapav ed ou pou reflesi dan kel direksion ki ou bizin pran, dan ki direksion ki bizin ou met ou vot, parski ou vot li inportan, li sakre. Ou pou rapel, nou gagn li avek boukou difikilte, avek boukou bann soufrans, e sak 5 an, ou gagn 5 minit dan izolwar pou ou desid le prosin 5 an di pei, de lavenir di pei. E pou lemision dozordwi, nou ena le plezir pou akeyir enn kikenn ki finn ansien parlmanter, ki finn osi travay enn profesionel a linternasional, e zordi li enn obzervatris politik, me osi enn sitwayenn tre angaze. Nou pe parl biensir de la tre experimante parlmanter Nita Deerpalsing. Donk, bon apremidi, mersi e bienveni, Nita Deerpalsing. Bon apremidi e mersi pou linvitasion. Ah, tou le plezir pou nou. Nou rapel bann internot ki ou finn deza pas lor Rising Ocean avek bann tre, tre bel kontribision e nou ena anvi pran enn tipe ou lopinion lor sa eleksion ki pe vini la, sanzman ouswa ki direksion ki dimoun bizin ale, Nita Deerpalsing. Zordi nou pou get enn tipe pli ou mwin laktialite bouyant, nou trouv enn seri bann mezir ki pe fiz de gos a drwat, ena boukou dimoun pe dir, oh, ena enn surenchère ki pe deroule, me semble-t-il ke le gouvernman sortan li pe, kouma dir, met lartileri lour pou vreman kranpone enn tipe o pouvwar. Se enn tipe lopinion ki boukou dimoun pe dir. E d'autre part, nou trouv Lalians di Sanzman konpoze di Parti Travayis, di MMM, de Rezistans ek Alternativ e de Nouvo Demokrat ki, paraît-il, ki zot ti pe vreman amenn enn kadans tre, tre interesan avek bann diferan lafoul dan bann diferan meeting ki ena. Donk, ou antan ki enn kikenn ki ena boukou lexperyans politik, me osi ou finn deza obzervatris dan bann zeleksion aletranze, donk ou ki ou regar lor kanpagn, fason li pe deroule, Nita Deerpalsing? Donk, mersi ankor pou linvitasion. Mo panse li, nou dan enn moman bien inportan de nou demokrasi, de nou pei. E mo krwar nou koumans avek bann zafer ki finn fek arive la dan de dernie zour la. Nou koumans par enn vole ekonomik, ok? E li bon ki nou vreman, parski ou kone, mwa, mo kontan sa bann lemision la, kot nou fer lapedagozi, bann dimoun ki pe ekout nou, bann dimoun ki pe, pou zot konpran bien ki pe arive. La, nou finn ena yer, le minis de Finans finn vinn dir ki enn kout koumsa, op, ena enn boom ekonomik dan pei. Mo pa kone si pa kan bann dimoun pe al sipermarse, zot pe trouve ki ena enn boom ekonomik, ki zot pouvwar dasa inn vinn extra bon. Me selman li inportan ki nou pran sa koze boom ekonomik la, parski pe met Covid, pe met tou kalite, pe met lasos Covid, pe met tou zafer ladan. Li inportan nou konpran ki pe arive. Ou kone, kan ti ena Covid, efektivman, finn ena enn pandemi. Enn pandemi ki pa'nn afekte zis Moris, me afekte antie lemond, ikonpri bann pei ki otour nou, kouma Sesel. Wi. Ou kone, kan nou konpar nou, nou pa kapav konpar nou ek Lenn, nou pa kapav konpar nou ek Langleter oubien Lamerik, parski nou lekonomi pa parey, parey. Wi, pa mem. Tandis ki si nou ena pou konpar nou, nou kapav konpar nou ek Sesel. Right? Sesel ena so valer lamone, li osi li'nn pas par Covid, e kifer mo pe dir Sesel, parski Sesel osi depann boukou lor touris pou li gagn deviz etranzer. E se sa ki nou pe dir la, right? Kan nou pe koz valer nou lamone, valer roupi. Ena roupi seselwa, ena roupi morisien. Wi. Sesel inn pas par Covid parey kouma nou, Sesel depann lor touris parey kouma nou, me Sesel inn retrouv valer so lamone bien vit. Alor ki nou, a Moris, valer nou roupi pe desann, pe ale mem. E mo krwar li inportan ki dimoun realize ki si an 2014, ou ti ena, anou dir, 50 000 roupi dan labank, ou ti met, oubien mem anba ou matla, si ou ti gard 50 000 roupi enn kote, an 2014, wi, zordi sa 50 000 roupi la, li vo zis 25 000 roupi, so valer. Par lamwatie, li'nn bese. Li'nn diminie valer roupi morisien, e sa li dan Hansard, pa mwa ki pe dir sa, hein. Wi, tou dimoun kapav al verifie sif Statistics Mauritius. Depi 2014 ziska zordi 2024, valer roupi morisien inn vinn lamwatie. Kouma mo pe dir ou, si ou ti ena 50 000 roupi, ou ti garde an 2014, zordi sa valer sa lamone la, li'nn vinn 25 000 roupi. Ale, nou pa pran 2014, nou pran 2019. 19. Parski lerla, zot pe dir ena Covid, tousala. Me depi 2019, li 30 %. Savedir, dizon, ou ti ena 30 % diminision, hein, diminie. Savedir, dizon, ou ti ena 100 000 roupi, ou ti gard par la. Sa 100 000 roupi la, zordi so valer se 70 000 roupi. Ok? Wi. Savedir, seki ou ti pe kapav aste an 2019, avek bann pri 2019, ek 100 000 roupi, zordi ou ena zis 70 000 roupi ek pri inn ogmante. Savedir, ankor mwins lartik ki ou ti pou kapav aste, ki ou kapav aste zordi, ek sa mem larzan ki ou ti garde dan enn bwat, anba ou matla, ou mem dan labank. Donk, kan nou finn glise koumsa, right, nou finn tonbe, li koumadir ou sorti depi lor sa latab la, ou tom anba, right, aster ou bizin releve. Me kan ou pe releve depi anba, dizon ou pe releve depi anba, ou'nn resi revinn lor oter sa latab la. Me li pa ve dir ou'nn fer enn boom la. Ou'nn revinn dan plas kot ou ti ete avan. Wi, wi, wi. Li pa ve dir ou'nn fini ariv lor plafon. Sa releve depi Covid la, li pe apel sa enn boom. Li pa enn boom. E ankor, se sa ki questionable. Ankor ki ou roupi, li touzour pe glise, pe ale mem. Valer roupi pa pe monte. 1 dolar, inn ariv 47 roupi zordi pou aste 1 dolar. Wi. Tou bann, kitfwa boukou dimoun pa aste dolar, lepep, lamas. Me li afekte so lavi parski kan 1 dolar zordi 47 roupi, savedir seki dan lakes Moris, nou pe bizin pey plis pou inporte, nou kone plis ki 80 % seki nou konsome. Plis ki 80 % zafer ki nou konsome. Wi. E nou inporte an dolar, bien sir. Savedir ki li afekte lavi tou dimoun. Aster, anplis de sa, ou ena bann antrepriz. Lot fwa la, mo pe koz ek enn elektrisien, li ena so prop ti konpagni, mo ti ena enn ti zafer pou fer lakaz. Li dir mwa, "Madam, pa pe gagn dolar, mo pa pe kapav aste lekipman." Li al labank, li pe sipliye pou li gagn dolar, pou li so marsandiz vini, pou li kapav fer instalasion elektrik dan lakaz dimoun. Li pa pe gagn dolar. Donk, ou trouve, li afekte tou dimoun sa. Donk, nou pa kapav dir, sorry, nou pa kapav dir ena enn boom ekonomik dan pei. Petet pou rezwenn seki ou pe dir, li tre interesan sa explikasion la, Nita Deerpalsing, sirtou ki li tre pedagozik dan langaz pou ki nou tou kapav konpran. Nou rapel ki an 2020, Moris ti konn enn, lekonomi ti konn enn kontraksion de 15 %. Wi. Donk, sanble, deza letil ki kan nou rekoumans fer krwasans, be lozikman, li pa enn krwasans parski ou pe ratrap sa kontraksion ekonomik la. Exakteman. Wi. Ou kone, si, koumadir, ou pe ratrap enn retar, li pa koumadir ou pe anvole la. Exakteman. Parski ou pe revinn to starting point. Ou pe ranpe, ranpe, ou pe ariv kot ou ti ete, kot ou ti ete, ou'nn rekile. Aster kan depi kot sa ou ti, kot ou'nn arive, kan ou'nn rekile la, pou ou reariv kot ou ti ete. Wi. Me ou pa pe fer enn boom la. Bien sir. Wi. Ou konpran? Donk, mo krwar dimoun Ou pe zis repozisione. Ou pe zis, koumadir, inpe ranpe pou, mem pa pe fer boom, pa pe fer, koumadir, enn gran so la. Wi. Ou pe mem ranpe pou, koumadir, reariv dan pozision kot ou ti ete. Li pa enn boom ekonomik. Li pa enn boom ekonomik. Me kan nou get enn tipe Lalians Lepep, bon, nou kapav dir, apel li Lalians Lepep parski se enn lalians ki fini kontrakte aster, Nita Deerpalsing, nou ekout enn tipe bann dernie promes ki, sirtou minis de Finans yer, sortan, finn donn enn konferans de pres, pe dir ou 14em mwa, pe dir ou osi li pou aplikab pou bann self-employed. Nou kone ki dan Moris pou bann PME, li pa osi sinp ke sa. Nou trouv la Lalians di Sanzman osi ki finn explik ki si se zot ki pou pey sa. E ena enn explikasion tre interesan ki Ashok Soubron inn done lor enn radio. Li dir ou ki Lalians di Sanzman, li pe vinn avek le konsep de 40 er de travay par semenn, ki fer ki kan, a la fin de lane, enn dimoun, an term d'enn form de bonus, an term de, li pou rekolte enn mwa e enn kar, koumadir, enn konsep. Setadir, se enn sanzman plis kalitatif, olie ki zis fann larzan ki pena valer, an dot mo. Mo panse nou bizin osi realize, li bon nou koz sa avan mo vinn lor seki ou'nn dir la, ki la inn trouv enn bes de pri lesans la. lesans ek diesel. Wi, wi. Lavey de eleksion. Lavey eleksion. Wi. Kan inn fini anons 14em mwa, inn trouve ke be lot kote isi, inn anons 14em mwa, pe trouve, be la, koumadir, pe bizin fer enn konpetision. La, aster pe bes pri lesans. Alor ki, ou kone, avek tou sa bann zafer ki, informasion ki'nn sorti la, alor ki, plis ki 1 an de sela, 2 an de sela, mo pa kone ki dat ti ete sa konversasion, kot direkter STC pe dir kapav bes lesans, wi, par 7 roupi 40. 10 poursan, parski li dir 74 roupi, par 7 roupi 40, ti kapav bes lesans depi, mo pa kone, de banane ou enn banane. Anou dir li enn sel banane. Wi. Enn sel lane. Be komie ou ti pou res dan ou pos, wi, si ti fer li e ti kapav fer li? Kifer pa'nn fer li? Inn fer, pa'nn fer li parski inn kone bizin les sa pou ramase, pou ramase, la dernie ler large, wi, pou anbet dimoun. Li pena nanye dot ki anbet dimoun la, hein. Donk, li inportan ki tou dimoun ki pe ekout nou konpran ki pe arive. E mo pou al pli lwin, Ashwin, mo panse tou dimoun bizin bien asire ki tou seki le gouvernman sortan pe anonse, mo panse Lalians di Sanzman e le gouvernman ki pou vini apre, pou bizin onore. Savedir personn pa pou perdi nanye. Wi. Zot pa pou gagn mwins. Kifer mo dir sa? E mo fer enn lapel osi, mo profite pou fer enn lapel a Lalians di Sanzman, pou ki tou seki enn kote pe dir, li onore, li dir li pou onore. Kifer ou dir sa, hein? Kifer mo dir sa? Parski, ou kone, vot enn sitwayin, li enn vot sakre sa. Li pa bizin atase, lame atase, koumadir, esklav ar larzan. Li pa kapav atase ek labwet ki pe zete. Right? Savedir, pou mwa, li inportan ki le vot di sitwayin, li libere. Nou pe koz libere, non? Liberasion. Liberasion. Premie liberasion ki bizin fer, se liber le vot di sitwayin. Fode pa sitwayin la, kan li pe al vote, li pe konte ek so kalkilatris, be ek sannla mo pou gagn tan, ek sannla mo pou gagn tan. Pa apel vot sa. Sa apel esklavaz lamone sa. Wi, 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 wi. Non, li vinn esklavaz lamone. Savedir seki pe arive, e toultan mo'nn koz sa dan plizier radio e isi mem lor ou plato, ou kone lamas dimoun dan Moris, li pe viv dan prekarite. Li pe viv avek difikilte. Donk, ki pe arive, se ki kan pe fer tou sa bann promes la, an dot mo, pe explwat febles dimoun. Wi, wi, wi. Savedir fode dimoun la dan febles pou kapav avoy enn labwet e li pe kontan. Pa li pe kontan, li pe soulaze, parski li so lavi telman dan difikilte, li pe trouv sa kouma enn soulazman. Lakoz sa pe pran kalkilatris, pe gete, be, komie mo gagn, komie mo gagn par lot kote. Se enn explwatasion febles dimoun e enn de bann zafer ki bizin fer, bizin fer ki sa popilasion la, li vinn tigit, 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 enn gouvernman ki vremem ena responsabilite, li bizin, pa zis caring, li bizin fer bann mezir pou ki sa lapopilasion la, tigit, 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 li vinn pli for, pou ki, koumadir, kan ou pe rant dan gouvernman e kan ou pe sorti dan gouvernman, dimoun pa bizin al anpandan ek enn politisien pou li gagn enn tigit soulazman. Ça doit être ça le but d'un gouvernement. E se pou sa ki mo fer sa lapel la a Lalians di Sanzman, pou ki li onor tou seki so opponent pe anonse, parski li inportan ki le vot di sitwayin li libere. Nou pe koz liberasion, nou bizin liber le vot di sitwayin d'enn esklavaz de larzan. Ok, li inportan sa. E mwa, mo panse, mo konvinki ki pa pou ena enn gouvernman ki pou vini ou enn lekip ki pou vini ki pou donn mwins. Li pa pou existe sa. Parski sa kas ki ena dan lakes la, ki bann la pe dir zot pou kapav fer, be mem kas pou ena dan lakes. Wi. sa enn kote la, li pa mwins, li pa bet non pli. Right? Ena, mo krwar ena dimoun pli kale dan sa enn kote la ki lot kote, kan ou gete mem. Donk, mwa, mo panse, tou dimoun ki pe ekout nou, zot bizin res asire ki pa bizin tir kalkilatris, al konte par isi, par la. Mo konvinki ki avek enn lot lekip, zot pa pou gagn mwins, ok? Ek anplis de sa, seki tre interesan avek Lalians di Sanzman, seki zot pran commitment pou aret depresiasion laroupi. Wi, se sa, bizin stabiliz laroupi osi. Li extra inportan ki, premierman, bizin aret sa depresiasion la. Kifer pe fer depresiasion sa? Si dimoun bizin konpran. Pe fer lamone Moris ou roupi, pe fer li degringole, pou ki kan ou pe pey VAT, wi, ofet li pe ramas pli boukou kas. Pli boukou kas. Lerla sa mem kas ki li pe ramase, deryer li pe vini, pe dir, "Wi, mo pe donn ou tel zafer, tel zafer, tel zafer." Donk, mem si ou pe dir, kouma pe dir la, lor sertin prodwi, TVA pou vinn 10%, ou panse sa pa pou ena, li pena okenn lefe finalman? Non, parski li zis sertin prodwi. Li lor soulie, si pa lor, si pa ki zafer, si pa deterzan, mo pa kone, si pa zel, si pa ki zafer. Ase rarman. Wi. Pa enn zafer basic. Pa enn zafer ki, kouma dir, ou pou konsome toulezour. Sa, se zis pou konbien dimoun? Eyewash, kouma dir. Enn eyewash, wi. Donk, li inportan ki valer ou roupi, savedir larzan ki ou ena zordi, si ou ena 10 roupi, li vo 10 roupi. Si ek sa 10 roupi la, ou pe kapav aste trwa dipin, ou bizin kapav aste trwa dipin dan 5 an e plis ankor. Right? Li pa kapav kan ou ena 10 roupi zordi, e dan 5 an kan ou ena 10 roupi, zordi avek 10 roupi ou pe kapav aste trwa dipin, dan 5 an avek 10 roupi ou aste enn sel. Ki savedir? Ou lamone inn diminie. Wi. Ou valer ou lamone inn diminie. Pa neseserman konbien biye ou pe gagne. Si zordi ou ena 10 roupi, ou pe kapav aste trwa dipin. Ek dan 5 an, sa valer sa biye 10 roupi la, nepli ena biye 10 roupi, mo pe pran lexanp. Sa valer sa biye 10 roupi la, ou pe kapav aste enn sel dipin, lerla, ki li pou fer? Li pou dir, "Obe, mo pe donn ou trwa biye." Ou dan ou lame, ou pe gagn trwa biye, ou. Ou pa pe realize, be lontan, si ou ti pe gagn trwa biye, ou ti pou aste nef dipin. Be zordi, li pe donn ou sa trwa biye la pou kapav reaste sa trwa dipin ki ou ti kapav aste ek enn sel biye 10. Dayer, Nita Deerpalsing, mo trouv, minis Sekirite Sosial, inn dir ki de 2005 a 2014, sou gouvernman Travayis ek PMSD, a enn moman done, ti ena Lalians Ble Blan Rouz, pansion ti ariv a 3600 roupi. Me la, pran depi 2014 pou vinn 2024, pansion, ou kone, vini 14 000 roupi. Me boukou dimoun pou dir, "Oh, mo'nn koz avek bann personn aze, zot dir, oh, me an 2014, 2013, 2014, mem li ti 3600, li ti tough mem li. Li pa ti kitfwa ase. Wi. Me nou ti pe resi debrouye, viv nou ti lavi. Me zordi, kifer pe bizin ogmant li 1000, 1000, 1000, parski li pa sifi, li pena mem valer, an dot mo. Valer la inn diminie, nou pa dir 50% inn glise la. Wi, wi. Savedir sa 14 000 roupi la, li nepli, li pa vo, si ou pe konpar avek 2014, ou bizin premierman diviz par de, savedir li 7000 roupi. Wi. Right? 7000 roupi, so vre valer. Wi, wi. Parski roupi inn perdi 50%. 7000 roupi so vre valer. Me si ou pran 3600, sipa ki ete, 4000 roupi, ou azout li avek linflasion, li ti pou vini vinn 7000 mem. Wi, wi. Ou pe konpran? Otomatikman, li ti pou Savedir, enn dan lot pe fer, kouma dir, mazik ar sif, ki, ofet, li pa vre ki dimoun so lavi pe ameliore. Kouma ou kapav explike ki tou sa kas ki pe done la, dimoun la so lavi pa pe ameliore mem? Pa mwa ki pe dir sa. Nou dimann bann dimoun ki pe ekout nou. Eski ou pe santi, kan ou pe al dan sipermarse, kan ou pe al dan lafarmasi, kan ou pe al dan bazar, ki ou ena pli boukou kas ki ou pe kapav met de kote? Eski sa kas ki ou pe kapav met de kote la, li ena valer ki ou kapav aste ek sa kas la? Parski mem saler minimum zordi, minimum vital garanti, li 20 000 roupi, pe dir pou vinn 25 000, me paret ki li pa ase. Non, be, ou kone nou pe koz enn ta zafer. Eski ou pou kapav al aste, ale, dizon ou anvi al konstrir enn lakaz zordi, mem enn ti lakaz. Materyo, ou kone konbien inn vini? Wi. Tre, tre ser. Kifer materyo inn vinn ser? Parski dolar inn, nou fek dir la, dolar inn flanbe. Enn bar feray, enn blok, konbien ou peye zordi? Konbien ou ti pe peye an 2014? Tousala ou bizin mazine. Wi. E si, koumadir, sa kalite politik la kontigne, be zafer la pou glise pou ale mem, roupi la pou glise pou ale mem. Ou pe konpran? Donk, mo krwar li inportan ki Donk, ou santi, ena enn kiksoz tre inportan, ou dir Anita Deerpalsing, ki Lalians di Sanzman, ki probableman pou le prosin gouvernman, li bizin pa pratik okenn politik dosterite, mintenir tou sa bann prestasion sosial la, e anplis de sa, tou seki pe promet par la, mintenir li, parski dimoun, e anmemtan, lerla, redres lekonomi pou stabiliz laroupi. Exactement. E fer ki dimoun kapav ameliore o nivo pouvwar dasa. Exactement. Deza, nou deza kone ki inn fini pran enn langazman pou stabiliz laroupi, wi, pou ki anpes laroupi glise, tonbe. Right? Deza sa, li pou amenn enn gran soulazman. Ok? Apre, lerla, nou kone ki dan sa lekip la, ena dimoun ki li dan lekip la, ou bann lekip par deryer, bann advisor, et cetera. Se bann dimoun kosto ki pou konn amenn sa bato lekonomi Moris la dan bon por. Donk, pou ena, mo pa pe dir, koumadir, nou pe rantre tou pou parfe, me pou ena travay pou fer, me mo krwar nou kapav ena konfians ki se enn lekip ki pou travay. Li pa enn lekip ki pou vini, ki pou bangole. Li pou enn lekip ki pou vini pou travay. Aster, enn zafer ki tre inportan, mo rebondi lor la, mo ranseri lor la. Parski nou pe koz, nou dakor ek sanzman e kifer bizin ena sanzman. Wi. Ou kone, mo krwar ki boukou dimoun ki pe ekout nou, nou bizin bien trakase pou nou pei lor plizier zafer. Parski zordi, tou sa bann zafer ki nou tande la, Lebann sonor, ou pe dir mwa? Bann bann sonor ki nou pe tande, lekonteni sirtou, le bann konteni ki nou pe tande, nou pe tann bann dimoun, koumadir, pe koz tou bann, mo krwar tou dimoun inn ekoute. Mwa, mo per ki pei la zordi, li pe vinn, koumadir, enn fim mafia. Mo krwar nou tou nou kapav vinn get bann fim mafia. Wi, wi, wi. Ki arive dan fim mafia? Dan vre mafia, hein, ena bann vre mafia osi. Wi. Ki arive si dime ou'nn fer enn ti frod, sipa ou'nn kokin enn tigit larzan dan, sipa kot ou travay, sipa ou pe fer dan ou menaz, ou pe tronp ou misie ou madam. Ou ena enn dimoun, ou enn lekip dimoun ki pe vey ou e ki pe pran bann prev ki ou'nn fer tel zafer, tel zafer, tel zafer, tel zafer. Kan li gagn sa, misie la, sirtou enn misie ki fer boukou mervey, li pou vinn ar ou, li pou dir, "Wi, gete Ashwin, get sa, mo'nn gagn prev la. Wi. Inn ekout twa, inn tak twa, to'nn al fer tel travay malang, to'nn fer tel zafer," mo dir, wi, mo pe pran lexanp. Wi. Be la, si to mars ar nou, nou protez twa. Wi, se enn pratik ki ena dan le mafia. Se koumsa ki mafia marse. Apel sa protection money. Protection money. Right? Savedir, twa, to'nn fer enn fot, to'nn fer bann zafer ki pa bizin, me si to mars ar nou, nou protez twa. Nou protez twa, protez twa, nou servi tou linstitision ki ena, ikonpri tou institision, ki li so Wi, lapolis, li kapav, zidisier, ninport ki zafer, parski nou ena nou dimoun partou, nou instal sa bien partou. Savedir nou promet twa, to mars ar nou, nou protez twa. E, me ki kalite pei sa? Pei la pe vinn mafia. Aster, mo al pli lwin. Parski sa, se enn zafer ki pe fer boukou ravaz dan nou pei. Pe inport ki klas sosial, ki landrwa, vilaz, lavil, sipa ki zafer, kartie, rezidans, site, par isi, par la, hein, ladrog. Sa enn gro problem ankor. Non, me li relie ek seki mo pe fek dir ou ek mafia la. Zordi, okenn zanfan dan Moris pa alabri, pa proteze, ek lefet ki enn zour pa enn zour, zanfan la pou vinn divan ladrog sintetik pou vinn divan zanfan. Ladrog finn rant dan lekol. Savedir tou paran ki pe ekout mwa la, enn zour pa enn zour, si kontigne koumsa, enn zour pa enn zour, ninport ki ou pou fer, ladrog sintetik pou vinn divan ou zanfan. Li pou vini, fason ki ladrog sintetik inn sirkile, inn propaze partou. Enn zour pa enn zour, ladrog pou vinn devan ou zanfan. Eski se sa ki ou le? E kifer mo relie sa ek mafia la? Me dime, si ou enn dimoun dan mafia, dan biznes ladrog sintetik, donk ou pe fer enn zafer extra move la pou pei. Wi. Hein, mo pe pran lexanp. Be aster, si ou dan enn sistem mafia, si sa larzan ki ou pe gagne, ki pe detrir lavi dimoun, si sa larzan la, enn bon parti ou pe finans bann sef mafia. Be sef mafia pou protez ou. Li pa pou fer ou al gagn kes lakour, li pa pou fer ou trape. Eski se sa kalite pei la dan lekel nou anvi viv? Non, enn zafer serye nou pe koze la. Wi, wi, wi. Nou pa pe koz sipa ou pou gagn, sipa vantilater. Si mo tann dir, be dan sirkonskripsion laba, ena dimoun pe donn vantilater, pe donn portab. Nou pa pe koz sa la, hein? Nou pe koz enn zafer extra serye la. Eski nou pe anvi viv dan enn pei kot ou kapav ena bann baron ladrog sintetik ki pe finans enn lekip mafia, e lekip mafia la dir li, pena problem, nou pou protez twa. Nou pa pou fer twa al lakour, nou pa pou fer twa gagn kes. Be kot sa pei la pou fini? Non, non, definitivman, nou ena enn problem ki tre, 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 tre profon, li tre, tre sintomatik. Ti ena enn moman done, mo rapel, ena bann kikenn ti pe dir ki finn ena enn mafiozizasion, kouma dir, si nou kapav dir, tou enn sistem, enn kartel ki pe opere, e li grav si li infeste, nou kapav dir, nou bann institision mem. Kan nou get enn tipe bann bann sonor, li bon nou rebondi enn tigit lor la, nou finn arsi koz li. Me premierman, li enn intrizion dan lavi prive ki inakseptab, pena okenn dout lor la ki nou pe ekoute. Me kanmem, kan nou get le konteni, Nita Deerpalsing, nou tre, tre inkie parski nou santi ki nou bann institision, zot finn, kouma dir, ena enn mainmiz. Kan nou get le komiser de polis, nou trouv ti pe sey ronz le pouvwar di DPP. Kan nou get mem biro di Premie Minis, kan nou get osi bann minister, nou trouv enn seri bann dimoun, me nou mem trouv dan bann bann sonor, zordi ki ena bann kikenn ki zot pa mem sipoze bann decision makers, zot inzir zot dan lezafer de Leta. Se tre, tre grav, kikfwa mem san presedan. Se extrememan grav. E ou kone, li bon nou koz sa, institision, parski kan nou koz institision, kouma dir, li pa dir nanye dimoun sa, ou konpran? Kouma dir, li pa afekte dimoun, krwar li pa afekte li. Me ou kone la, enn mwa de sela, pri Nobel de lekonomi inn done a enn profeser ekonomi apel Daron Acemoglu, ki finn fer enn travay lor linportans linstitision pou kapav fer prosperite dan enn pei. Bien sir. Li lie, wi. Donk, nou pa kapav dir ki, kouma dir, se enn zafer, kouma dir, pe koze dan liv, kouma dir, akademik. Valer institision ek solidite institision, samem ki fer soubasman ou pei sa. Si sa soubasman la pa bon, pei la degringole. Donk, e ou ena plizier pei koumsa dan lemond ki finn degringole parski institision pa bon. Mo pa dir ki, kouma dir, depi lindepandans, pa finn ena sertenn zafer. Me sa nivo la, non. Sa nivo la, kot, kouma ou pe dir, dimoun ki pa mem eli. Wi. Li pa mem et nomine lor enn pos. Pe fer lalis, pe dir sannla la enn travayis, sannla la pa enn travayis, pe al mem ziska dir, be, si pa enn dimoun vilin, si pa li zoli, me kot inn arive la? Ou realize, nou kapav riye, ki enn dimoun pe dir, "E, sa madam la bien vilin." E mo pa kone, ena enn lot la, li exper, li peye par, li konseye dan biro Premie Minis. Peye, lapey peye par nou, sa, hein? Wi, wi. Li, li vinn exper pou gete si pa dimoun so figir ena lang angular, pa angular. Non, me kot inn arive la? Non, apre ki nou fini dir sa, dan lighter note, me selman seki extrememan serye la. Ou kone kan ou pe koz bann anbasader. Wi, mo dakor, ou ki bann tapping la pa ti bizin ena enn. Wi. Right? Me ou pe fer enn remark koumsa lor enn anbasader, ou kone ki insidan, ou kone ki diplomatikman sa ve dir sa? Wi. Nou ena mem lanbasad britanik ki nou kone finn tap, e nou kone ena bann negosiasion ki ankour. Me wi. E o nivo de Chagos, donk, tou sa bann zafer la, li afekte nou lavi toulezour, sa. Wi. Parski nou depann lor sa bann pei la pou bann diferan kalite koudme lor nivo internasional. Mem kan nou al dan bann gran forum, kot ou kone, kot bann zafer vote, ena bann zafer vote dan bann gran forum internasional, be nou bizin sa bann pei la pou back nou, pou donn nou enn koudme, pou vot ar nou, pou, koumadir, nou fer enn rezolision, nou anvi tel zafer, tel zafer, tel zafer. Be la, kan ou fer tou sa bann zafer la, bann zafer vinn enn tipe brouye, hein. Bien sûr. E an term de relasion mem, an term de komers. Wi, se pou sa ki, ou kone, seki nou trouve la, mo redir sa bann tapping la pa ti bizin fer, me seki li montre nou, seki nou ena, nou perdi dan profesionalizasion konportman dimoun. Right? Ou bizin, kan ou pe koz diplomasi, ou bizin profesionel. Wi, wi. Ou bizin tret sa de fason tre profesionel. Ou pa kapav afford ena bann amater koumsa. Parski nou enn pei ki nou ena boukou potansiel sa pei la, hein. Si nou konn fer kiksoz ki bizin fer pou sa pei la, nou ena boukou potansiel. Ek mo ti a kontan pran lokazion, Ashwin, pou dir ki demin, si nou pe vot enn lot gouvernman, pa ve dir nou donn enn chek an blan, hein. Kan nou pe dir nou dakor ek sanzman, nou dakor ek vre sanzman. Bonn gouvernans bizin prime. Bonn gouvernans, freedom of information, et cetera. E nou devwar, nou responsabilite, pa fini dan sa 5 minit ki nou pou al met trwa lakrwa la. Pandan, diran sa letan de enn eleksion ziska enn lot eleksion, nou tou sitwayin, nou bizin veye. E mwa, mo finn touzour partizan ki mem si ou prop parti sa, ou bizin interpel ou prop parti. Dayer, mo krwar zot tou kone. Wi, wi. Mo pa finn ezite, mwa, mo finn interpel mo prop kolistie. Mo bann prop kolistie. Parski li nou devwar sa. Kan ou pa dakor e ou trouve ki kiksoz pa pe al dan fason ki ou ti fer eleksion pou sa, ou bizin lev ou lavwa, ou dir, e mo fer enn lapel sirtou la, parski nou pe koz nou dakor sanzman, mo fer enn lapel a tou bann partizan di sanzman e tou bann aktivis di sanzman. Pa ve dir kan eleksion fini, tchouptchap, ferm labous, res lakaz. Bizin veye ki pena okenn deriv. E ki si zame ena enn deriv de ninport kisannla, dan sa lekip la mem, bizin interpele, bizin lev lavwa, parski li pa about tel lekip, nou pa Manchester United, Liverpool isi la. Diriz enn pei, se di serie. Se nou pei ki nou pe konserne la. Donk, nou bizin kapav, mem si dime ena, e mo espere ena enn lot gouvernman ki vini, nou dakor ek sanzman, me sanzman osi ve dir ki noumem, kom sitwayin, nou sanz fason ki nou vey ki nou pei pe al bien. Nou pa zis al lakaz kan inn fini vote, apre lerla dan 5 an nou al vote. Nou isi, nou bizin sanze. Nou isi, nou, antan ki sitwayin, nou bizin sanz nou regar, nou bizin veye, nou, e, sorry, mo pou dir sa, Ashwin, nou bizin aret idoliz bann politisien. Nou pa pe al vot pou bann akter la, nou pa pe al vot pou Shah Rukh Khan, pa ki zafer. Sorry, mo pou dir sa, kikfwa li pa pou pler a bann dimoun. Bien sûr. Sa zistwar, si pa ena lerwa, si pa ena lion, si pa ena, sa mo pa dakor ditou ar sa mwa, hein, mo pou dir sa kare kare. Enn pei, li pa dirize par enn lerwa. Li dirize par enn lekip ki ou pe pey li. Okontrer, nou bizin sorti de sa lozik de monarsi la. Aret monarsi, parski mem dan lot kote, mo tann zot pe dir, be, Premie Minis la, li kontan so lepep. Wi. Me pa so lepep sa. Wi, wi. Se enn lerwa ki koz koumsa. Enn monarsi ki dir, "Eh, mo pe fer pou mo lepep." Li fer pou so lepep. Mem dan le langaz, dan le naratif, nou pa bizin dir so lepep. Pa so lepep sa, li pa so size sa. Wi. Sitwayin Moris, li pa size de personn, li pa enn size. Okontrer, le Premie Minis, li enn anplwaye di pep. Tou politisien ki vinn dan parlman, ou pe pey so lapey. Savedir li ou anplwaye. Li pa ou lerwa, li pa ou monark, li pa tou sa bann zistwar la. Ou konpran ki mo pe dir ou? Wi, wi. Dayer, sa bann zistwar ki, kouma dir, mem Reform Party, sipa ki ti servi lion, sipa ki kouyonad. Sorry, mo pou dir li koumsa. Me mo trouv sa inpe drol ki personn pa servi, ou kone, parski boukou dimoun dan, kouma dir, dan sistem indou, zot dir, ou be, ena bann signifikasion. Wi. Me mo trouv sa, toultan mo pans sa, mo dir, be kifer personn pa servi enn zako, hein? Parski dan indou, zako se Hanuman. Hanuman, li enn serviter. Wi. Si ou ena pou, mo pa kontan koz melanz relizion, wi, me si ou ena pou servi mem, lanalozi ki bizin fer, politisien, li vini pou fer serviter di pep. Li serviter di pep, li pa lerwa lepep. Li pa pe fer pou so lepep. Donk, ou santi bizin ena enn reset an term de, dan nou prop mantalite, dan nou prop mantalite, dan nou prop fason ki nou get bann politisien, nou bizin sanz sa osi. Kan nou pe dir nou dakor, ou emision se nou dakor ek sanzman, li pa dakor ek sanzman zis pou enn group dimoun. Wi. Li bizin koumans par nou isi. Noumem, nou pa bizin met politisien, kouma dir, lor pedestal. Li, politisien la, dirizan la, li pe vini, ou pe pey li, ou pe fer so lapey, li sipoze fer travay pou ou. Donk, nou bizin, e nou bizin veye ki travay la pe fer. Pe inport ki lekip, hein. Akoz sa, zordi nou pe ankoler. Parski seki, sa si mo tande, hein, parol sakre, parol, ki parol done, parol sakre. Nou pa ti dir 24/7 delo? Eski tou dimoun ki pe ekout nou la, ti tande ti dir 24/7 delo, non? Be zordi, e kot sa parol done la? Ti dir osi kan pou fer bann rekritman, li pou under camera, li pou tre transparan, me, ti osi dir, si mo pa tronpe, bann nominasion pe fer par telefonn. Ti osi dir, si mo pa tronpe, politisien, bann la pa pou al pran laparol dan bann zafer relizion. Sosiokiltirel, wi, wi. Sosiokiltirel. Parol sakre, parol done? Parol done, parol sakre? Kote? Wi, wi. Non, fode pa. Freedom of Information Act, Freedom of, ki enn ta zafer ki ti, swadizan, parol done. Apre, zot pe dir parol done, parol sakre. Li fos. An term de tas, Nita Deerpalsing, sanble-t-il ki ena enn vas santie devan Lalians di Sanzman, e ou'nn rasire ou, antan ki enn kikenn ki enn sitwayin, ou pe dir ki dimoun bizin pa per, parski pa pou ena enn politik dosterite, me pou ena lakontinite an term, parski bizin soutenir lepep ziska ki redres lekonomi. Me ou'nn explike ainsi ki manier nou bizin ena enn reset de nou mindset de kote, de gouvernan e de seli ki pe et gouverne, et cetera, pou ki nou kapav ena enn meyer balans, enn meyer gouvernans, pou nou kapav asir lindepandans de nou bann institision. Nou fatige tande sa bann zafer nominasion, mo bizin met mo dimoun de konfians. Ki formil ou santi ki ideal kan ou get enn tipe bann model ki ena atraver lemond, parski ou vwayaze boukou, ou kolabor boukou a linternasional, kot nou kapav vremem redres enn tipe nou bann linstitision, kan nou get zordi biro DPP, komiser de polis, mem le speaker, nou fer bann emision lor demokrasi parlmanter, ki nou kapav respire a sa nivo la, Nita Deerpalsing. Mo panse ki deza, mo krwar, Lalians di Sanzman pe propoz ki ena enn appointments committee. Donk, mo krwar li inportan ki se, ou kone, dan listwar limanite, li koumsa, hein, si enn sel dimoun ena pouvwar, pou ena abi. E sirtou si ou ena pouvwar sibzektif, pou ena abi. Pe inport kisannla li ete, ou kapav met enn anz osi la. Samem ki nou dir power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Seki bizin fer, bizin met bann gard-fou partou. Gard-fou kouma ou mete? Se kan ou ena pli boukou dimoun ki involve dan enn desizion. Se pa enn sel dimoun ki pran desizion. Parski li tousel, li kapav pran desizion la sibzektivman. Wi, wi. Donk, e lot zafer ki bizin elimine, preske elimine, se tou pouvwar desizioner sibzektif. Fode pa ki enn minis, se sirtou lexekitif, hein, enn minis ou enn premie minis, li ena pouvwar sibzektif de nom kikenn, nom sesi, nom sela. Parski se sa, sibzektivite. Dan ninport ki sistem dan lemond, si ou pran, si ou le, si ou anvi ena vreman gouvernans ki bizin ena, model, se model skandinavien. Wi, wi. Right? Nou tou koz sa. Nou tou koz model skandinavien. Suède, Be, li existe sa, li existe. Li pa ve dir ki nou bizin reinvant larou. Wi. Nou bizin tir tou pouvwar sibzektif. Parski kot ena pouvwar sibzektif, pou ena deriv, pou ena abi. Ninport kisannla, li pa depann lor kiltir dimoun la, sa, hein? Wi. Parski mo'nn tann sertin dimoun dir, "Ah non, be li depann kisannla ou nome laba, si li ena bon kiltir, be sa institision la pou marse." Non, li pa depann lor kiltir, li pa depann lor tou sa bann zistwar la. Li depann lor sistem la so gard-fou. Si sistem la ena enn gard-fou, mo donn ou enn lexanp. Nou sistem parlmanter westminsterien, li pa parfe. Wi. Me selman ena boukou plis gard-fou ki sistem prezidansiel, ki model franse, kot Jupiter desid tou zafer. Right? E kan ou get lakolonizasion, ou get mem le kontinan afrikin, anou dir lamwatie, pou the purpose of this discussion, lamwatie kontinan afrikin inn erit sistem britanik, savedir sistem parlmanter, ena enn parlman, ena enn premie minis, ou bizin al dan parlman, ou bizin ena accountability dan parlman. Apre, enn lot lamwatie, dizon, inn erit sistem prezidansiel. Be, evidence-based, ou get evidence, tou pei ki ena pli boukou problem, se bann pei ki, se bann pei ki inn erit sistem franse. Sistem de gouvernans franse, li pa marse. Se pa ki li pa marse, li ranpli ek posibilite de abi e de deriv. Alor ki sa sistem westminsterien la, mem si li pa parfe, e nou kapav parfer li, li ena sertin gard-fou. Me nou pe trouve la dan Moris ki nou bizin konsolid. Li parey kouma dir kan siklonn pe bate, lerla ou kone, wi, wi, kot sipa tel lafnet ou bizin al konsolide. Me nou bizin konsolid. Parski nou sorti enn erozion depi kelke tan. Exactement. Donk nou bizin konsolid nou konstitision. Nou bizin met dan nou konstitision sertin zafer ki, ke se swa le Premie Minis ou mem enn minis, pa gagn drwa fer. Li pa gagn drwa pran desizion par limem pou tel zafer. Ou pe konpran ki mo pe dir ou? Wi, wi, wi. Donk, get par exanp, sa accountability. Accountability, enn gran zafer, savedir ou bizin rann kont. Rann kont dan parlman, enn gran zafer sa. Be, nou parlman, mo panse, premierman, mo panse nou parlman bizin travay boukou plis ki travay aster la. Sa bann long, long vakans la, mo krwar, mo espere ki Lalians di Sanzman pou tir tou sa bann long, long vakans la, ek sa bann sittings la isi, bizin ena osi, ou kone, bann lezot parlman dan lemond, ena bann komite parlmanter lor foreign affairs, ena bann komite parlmanter lor lanvironnman, ena bann komite parlmanter lor lekonomi, e zot travay, zot rann zot rapor, e gouvernman bizin accountable e travay ar zot. Kan ena bann propozision, bizin ena bann deba lor sa bann zafer la. Nou pran par exanp le Public Accounts Committee. Voilà. Tre souvan, enn tre bon lexanp. Se enn bouldog san ledan, hein. Exact. Mo'nn tann Reza Uteem, mo sir ou mem ou'nn bizin siez lor la. Donk, ki manier kapav ranforsi li, parski nou trouv boukou gaspiyaz, nou trouv boukou bann kontra, bann tender ki allocate, ki dan lopasite, nou trouv enn stad ki sorti, sipa 2 miliar, li vinn 5 miliar, nou trouv, ou pe konpran mwa la, bann rezervwar. Donk, ki manier nou, par exanp, eski le Public Accounts Committee, parski tou le lane, rapor lodit montre bann defisit 2 miliar, bann gaspiyaz plito. Donk, ou santi sa, se enn Se enn tre bon pwin ki ou pe amene la, Ashwin. Mo'nn siez o Public Accounts Committee, efektivman. Public Accounts Committee, li apre le kou. Wi. Savedir, li pe al gete, kouma dir, when it's done, kouma dir. Kan inn fini fer, kan gaspiyaz inn fini fer, li pe al konstat konbien gaspiyaz inn fer. Lerla vini, lerla, kouma dir, bon, deza, nou koumans li la, hein, nou fini konstate konbien gaspiyaz fini fer. Be kan inn fini fer tou sa bann gaspiyaz la, bizin ena dimoun pey le konsekans de bann fot ki finn fer. Ok? Kestion ki ou'nn poz mwa, se ki, kouma dir, li enn bouldog san dan, be efektivman, bizin donn li ledan. Bizin ena enn deba, deza. Rapor la pa kapav zis depoze dan parlman, fini met dan tirwar. Bizin ena enn deba lor sa rapor du Public Accounts Committee la, parski sak roupi ki depanse, se roupi ki pe sorti dan pos sak sitwayin. Bizin ena enn deba, kouma inn ariv tel zafer, ki'nn arive, kouma pou fer pou pa ariv koumsa. Aster, plis ki Public Accounts Committee, mwa, mo'nn deza dir sa dan bann radio, hein. mo'nn deza propoze ki bizin ena enn lot mekanism, enn lot institision petet, enn komite, ki ena enn drwa de regar lor bann tender, lor fason ki fer tender. Wi. Savedir bizin enn espes de obzervatwar de bann standar. Mo donn ou enn lexanp, e mo'nn witness sa momem. Alor, kan enn lekol pe fer, zot pe dir koumsa, be bizin met klimatizer dan bann lasal klas. Right? Be ou kone ou, kan ou met klimatizer, ou pa met sipa 12 000 BTU dan, wi, sipa 3 met kare ou 5 met kare. Depann ki grander lasal la ete, lerla ou met sipa 20 000 BTU, pwisans klimatizer la, li pou pli gro si lasal la pli gro. Si nou pe koz enn ti lasal de klas, petet enn sipa 5000 BTU, pwisans klimatizer la, li bizin pli tipti. E kan pwisans klimatizer la pli tipti, li kout mwins. Me mwa, mo'nn deza trouve ki lerla, ou kone, ou apel bann responsab administratif e ou demann zot kestion sa. Me kouma mo pe dir ou, li apre le ka. Ou trouve ki, kouma dir, dan enn tender ki'nn fer, pou bann tipti lasal de klas, pe aste sipa 20 000 BTU. Be ki fer? Fini konpran la, wi, ti kopin, et cetera. Ki fer? Ki fer? Be parski pri la pe gonfle. Wi. Kan pri la gonfle, kone kan pri gonfle, ou ki pe peye, mwa ki pe peye, personn dot ki pa pe peye. Nou tou pe peye la. Pri pe gonfle pou enn sertenn rezon. Donk, nou tou kone ki tan met kare, li bizin, be sa, se bann standar sa. Samem ki mo pe dir ou, bizin ena enn drwa de regar dan enn lot, enn observatory. Parey kouma nou ena ombudsperson for children, wi, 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 ombudsperson pou tel, tel zafer. Bizin enn espes de obzervatwar de tou, ki an amon, li, ki an amon, ki verifie eski enn tender inn fer dapre sertenn standar. Enn body indepandan sa, hein? Savedir indepandan di minister, indepandan, mo kone, nespa, IRP, sipa ki zafer, me mo pe dir an amon, avan ki mem al float tender la. Eski tender la inn fer selon bann standar e pa pe dir met enn klimatizer 20 000 BTU dan enn lasal ki fer zis 5 met kare? Sa bann kalite zafer la bizin verifie. Eski kan pe dir tender pou koltar sime, eski sa koltar la de bonn kalite? Parski napa al zis aste seki pli bon marse. Pli bon marse, dime lari la, koltar la pou fini fonn. Wi, ek lapli, tou sa bann zafer la. Bizin get pri kalite. Tousala, ena bann teknisien, bann inzenier indepandan ki bizin pran e ki bizin verifie. Lerla, koumsa ki ou pou gagn gard-fou. Konpran ki mo pe dir ou? Wi, wi, wi. Sinon, ou pou met 1000 dimoun osi, si sa kalite gard-fou la, sa sistem la pa'nn sanze, be ou pou regagn abi. Ki pa abi kouma aster la. Donk, tre interesan seki ou pe dir, Nita Deerpalsing. Mo panse ki kan nou pe koz sanzman, li pa zis ki ou pe tir enn rezim, ou pe met enn lot rezim. Non, pa ditou, pa ditou. Bizin enn sanzman de mindset. Mo panse li tre refreshing seki ou pe dir an term de pedagozi pou ki dimoun osi kapav reflesi, se sa enn tipe. Li pa zis sanz X ou met Y, ou panse tou pou korek. Non. Sirtou ki pandan 10 an, nou trouve finn ena enn fason de fer ki ti vini avek boukou de promes, onetman parlan. Nou rapel ki an 2014, nou bizin onet lor la, nou rapel ki dimoun ti rezet le proze de Deziem Repiblik, de rezim prezidansiel, kot ti pe koz zisteman dan enn partaz de pouvwar, dimoun pa ti konpran li. Me la, ou finn explik ki manier nou, si nou ranforsi le sistem westminsterien, parski de votre avis, li pli marse konpare o rezim prezidansiel, donk li tre interesan. Letan pas tre, tre vit, Nita Deerpalsing, e nou pou sey al konklir enn tipe pou arondi. Mo panse nou donn boukou bann pis tre interesan, ki manier nou fer enn analiz de nou bann institision, me ki manier osi nou kapav konsolid nou bann institision pou ki nou asir enn lindepandans e ki Lalians di Sanzman dan enn evantiel gouvernman, li pa repet bann erer ki sa rezim la li finn komet. Sinon, ou a linternasional, e mo ti anvi fer enn ti parantez lor la, nou finn trouv yer eleksion an Amerik, leleksion de Donald Trump. Nou trouv enn rekil de demokrat, Kamala Harris ki, valer di zour, mo pa kone la si li'nn prononse, li pa finn mem konsed ladefet, li pa finn fer enn diskour, donk boukou dimoun inpe desi. Ou ki enn obzervatris, mem o nivo internasional, Lafrik, et cetera, ou vwayaze boukou. E ki konklizion ou kapav tire, ou, sirtou de sa eleksion la, alor ki boukou dimoun ti dir li pou enn zout sere. Wi. A enn moman done, paret-il ki Kamala Harris ti pran lavans, me nou finn grandman sirpri par leleksion de Donald Trump. E ki so bann konsekans? Bon, deza, eleksion la dan Lamerik, li ase konplike parski se bann gran elekter. Wi, ou kone le model la, wi, wi, kolez elektoral. Savedir se ki kan nou dir inn pran lavans, kan nou get sondaz, et cetera, bann sondaz pe fer sondaz lepep, alor ki se bann gran elekter ki vote. Bon, ena enn lien, me bon, li inpe konplike. Mintnan, ki konsekans de larive de Misie Donald Trump à la Maison Blanche? Mo panse nou bizin expect ki bann politik ki li ti amene avan, kan li ti deza prezidan, pou revini. Donk, mo panse, dayer, se enn parti konservater, li pou amenn so politik konservater. E sirtou, so moto, se Make America Great Again. Tre rizid lor limigrasion, MAGA. Donk, se tre à l'intérieur de l'Amérique. Donk, mo panse ki, alon vwar, ou kone, selman o nivo internasional, bann pei toultan, li pa kapav res enn pei par limem. Mem si Lamerik enn siperpwisans, li bizin lapor de lezot pei pou ki li kontrekare bann lezot siperpwisans. Donk, pou ena bann alians, bann alians taktik ki pou ena e kitfwa bann kart pou redistribie o nivo internasional, kisannla pou alie li e kisannla pou ki ena, bon, aster nou kone ki ena bann lager ki pe deroule dan Likrenn, ena enn trazedi ki pe deroule dan Palestinn, dan Gaza, et cetera. Iran osi, nou trouve. Dan Liran, mo panse, avek Trump a la tet dan la Maison Blanche, pou ena bann konsekans lor sa, me dan ki direksion li pou ale, mo krwar nou bizin atann, nou bizin atann. E osi, nou trouve mem le deal de Chagos, li kapav et konpromi avek, Wi, parski mo, anfin, mo tann bann dimoun pe dir dan le gouvernman sortan, ki swadizan li pena nanye pou fer. Li pa vre, parski se Amerikin ki ena baz la. Bien sir. Se vre ki nou, kouma dir, sa deal la, inn pas par bann Britanik, me selman vre pouvwar deryer, se bann Amerikin. Aster, eski Amerikin pou interese al, kouma nou dir la, zot konservater? Eski se Amerikin ki ti pou pey Angle, Angle ti pou pey nou? Me eski Amerikin, avek enn nouvo ladministrasion, pou interese avek baz la? Wi. Me eski zot pou interese ena sa kalite negosiasion la, et cetera? Li difisil pou dir. E bon, nou ena boukou question mark. Tout à fait, tout à fait. E paret ki nou pe plonz enn tipe dan linsertitid e sirtou ki boukou dimoun ti donn Kamala Harris plizoumwin, parski li ti refreshing kan li ranplas Joe Biden, ki ti vieyisan, et cetera. Bon, avek tou le respe ki nou ena pou enn kikenn ki li donn boukou osi, nou kapav dir, an term de kontribision, li finn toultan dan ladministrasion amerikenn. E nou ariv preske a lafin de nou lemision, Nita Deerpalsing. Le konsep, se ki nou baliz omwin 1 er tan, e sinon, pou konklir, Nita Deerpalsing, boukou dimoun pe dir sa eleksion la, li kitfwa le pli inportan apre 1967, de par so anze, de par bann deriv totaliter nou trouve, finn sispann internet, nou trouv bann cover-up, nou trouv Moustass Leaks, enn seri kiksoz, lamor Kistnen, ranvwa de zeleksion minisipal, enn speaker inpe, nou trouve loudspeaker, lintronizasion d'enn nouvo speaker, lalis la li bien long, pa enn liste, moul nou pe ravi, enn seri kiksoz, bann gaspiyaz, bann kontra, ti kopin, et cetera, ti kopinn, tou sa bann kiksoz la. Sinon, pou ou konklir, Nita Deerpalsing, mo trouve mwa li dakor ek sanzman, me petet enn dernie mo de lafin, Nita Deerpalsing, kifer lepep bizin fer konfians a Lalians di Sanzman e ou donn bann rezon kouma Lalians di Sanzman bizin la, me sirtou, kitfwa enn dernie lapel pou lapopilasion. Mo krwar rezon prinsipal, se ki nou pa kapav les nou pei al inploze ou exploze. E nou'nn koze taler la, sa zafer ladrog la, pou mwa, hein, mo revinn lor la. Lavenir pei, se kwa? Se nou, nou pa pou la, nou. Nou'nn vini, tou dimoun inn vini pou ale depi lor sa later la. Lavenir pei la, li pou asire par kisannla? Par bann zanfan, non? Par bann zanfan, par bann adolesan zordi. Me si sa bann zanfan la, ek sa bann adolesan la, enn zour pa enn zour, zot pou al tap ek ladrog sintetik, ki pou ariv sa pei la? Nou bizin mazine. Sa fer frwa o do, hein, kan ou dir sa. Exactement. Donk, si ena enn sel rezon, si ou dimann mwa enn sel rezon, biensir, finn ena tou sink bann ane sa parlman la, hein, nou koz accountability, pa finn ena accountability dan parlman. Lalis la bien long. Me si nou ena pou rezime, mwa mo traka, kouma mo pe dir ou, nou, e tou bann paran ki pe ekout nou, enn zour pa enn zour, e bann granparan ki pe ekout nou, enn zour pa enn zour, nou pou kit sa later la, nou pou ale. Bann ki pou la, se bann zanfan, bann ti zanfan ki zordi ena. Be eski nou kapav, dan nou latet, nou mazine ki nou les pei la dan enn sitiasion kot ladrog sintetik pou kontigne sirkile, pou kontigne fer ravaz? Nou, nou pou ale, nou, be sa bann zanfan la bizin res la. Dan ki kalite pei zot pou reste? Dan enn pei kot, kouma dir, gramatin tanto nek ena ladrog sintetik partou. Lakoz sa, mo pe dir, bizin aret sa kalite ravaz e sa kalite, kouma dir, taler la nou koz mafia, protection money. Avek kot nou'nn arive zordi, nou pa sir ki enn baron ladrog sintetik, li pou gagn problem, sirtou si li proteze ek mafia. Nou pa sir. Li ena enn boulvar pou opere. Ou pe konpran ki mo pe dir ou la? E lerla, se pou sa ki nou bizin sanzman, e kan nou fini fer sanzman osi, nou sanz enn lekip, nou bizin veye. Wi, veye, bizin veye. Nou pa al dan nou lakaz, nou ferm rido, nou dir korek, nou fini fer sanzman. Non. Nou responsabilite antan ki sitwayin, li koumanse zour enn nouvo gouvernman pran, e nou veye ki fer seki bizin fer. Inportan. Voilà. Le message est lancé, Nita Deerpalsing, nou teni a remersie ou, ou ansienn parlmanter, profesionel a linternasional, obzervatris politik, e osi, mo panse ki ou finn donn nou boukou bann pis ki fer dimoun bizin vot pou le chanzman, ki fer ou dakor avek le chanzman, me sirtou ki mindset, enn nouvo mindset, nou bizin enn reset, nou bizin enn bonn gouvernans, e sirtou ki fodre pa, kouma dir, fodre pa ki, kouma dir, nou fer le Premie Minis vinn enn tipe lerwa, nou retourn enn tipe a la monarsi, nou bizin maintenir lademokrasi. E sirtou, seki mo retenir, ki mo trouv tre interesan, se nou kontigne veye a seki travay la li pe fer dan labonn fason. Sanzman la, li koumans par nou. Sanzman, li koumans par nou. E mo teni a remersie ou, Nita Deerpalsing, pou partisipasion, pasaz lor Rising Ocean dan lemision Mo Dakor Sanzman. Mersi a ou, ser internot, ki'nn swiv sa lemision la. Pa bliye pou partaz sa video la pou nou tous enn maximum lodians, parski li'nn fer avek enn lobzektif de pedagozi pou ed ou reflesi ki manier ou bizin vote. Nou pa la pou dikte ou, me li inportan ki osi ou vote, parski ou vot, inn gagn sa avek boukou difikilte e boukou soufrans. Donk, ou ena enn randevou avek listwar, paret-il, dimans 10 novam 2024. Mersi tout lekip teknik, Patrice, Yannick, Stéphane Guya, Amiga, zot tou ki ede pou lankadreman. E nou retrouv ou biento, ser internot. Mersi, bye bye. Mersi, mersi.